Ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче 14 ҫултан аслӑрах шкул ачисем канма ҫеҫ мар, укҫа ӗҫлесе илме те пултараҫҫӗ. Шел те, хальлӗхе пӗрлешӳсем ку юхӑма пит хастарах хутшӑнмаҫҫӗ-ха. Анчах ӗҫе илекеннисем вара палӑртнӑ тӑрӑх, ҫулла ӗҫченсем отпуска кайнӑ вӑхӑтра вӗсем самай пулӑшма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫамрӑксем предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ май хӑйсем валли професси те суйлама пултараҫҫӗ. Кайран вара вӗренсе тухсан ку предприятирех таврӑнма пултараҫҫӗ. Надежда Яковлева кун пирки пит лайӑх пӗлет, ӑна сӑмах паратпӑр халӗ. 14 ҫулти София Новоселова каникул пулнине пӑхмасӑр кашни кун 6 сехетре тӑрать. Кӑҫал вӑл пуҫласа ӗҫлеме пуҫланӑ. Халӗ вӑл Ҫӗнӗ Шупашкарти стоматологи поликлиникин картиш тирпейлекенӗ. Кунтах унӑн амӑшӗ ӗҫлет. Хӗрӗ телефон туянса пама ыйтсан шӑпах вӑл каникул вӑхӑтӗнче ӗҫе вырнаҫма сӗннӗ те. Паянхи кун пирӗн поликлиникӑра 3 шкул ачи ӗҫлеҫҫӗ. 2-шӗ регистратурӑра, 3-мӗш картиш тирпейлекен пулса ӗҫлет. Вӗсем тӑрӑшса лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Урӑхла пулма та пултараймасть. Ачасем пирӗн пуласлӑх вӗт. Ӗҫ коллективӗ чылай чух ачасене ашшӗ-амӑшӗсенчен те ытларах воспитани панӑ пек туйӑнать. Вӗсем ӗҫ мӗнне ӑнланма пуҫлаҫҫӗ, укҫа хакне туйса илеҫҫӗ. София палӑртнӑ тӑрӑх тантӑшӗсем ӑна ӑмсанаҫҫӗ. Хӑвӑн тӑкакусем валли атте-аннерен ыйтмалла марри питӗ лайӑх. Пӗрремӗш уйӑх ҫеҫ ӗҫлет-ха вӑл, анчах урампа иртсе пынӑ чухне ҫӳп-ҫап выртнине асӑрхасан ӑна илсе пӑрахнине палӑртать. Мӗншӗн тесен камӑн та пулсан тирпейлеме тивнине пӗлет халӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центр ҫамрӑксене ӗҫе вырнаҫтарнӑ чухне шӑпах ҫак шухӑша мала кӑларать. Шкул ачисене профессипе паллаштарасси, ӗҫе хаклама вӗрентесси. Паян ӗҫпе тивӗҫтерекен центрӑн Ҫӗнӗ Шупашкарти уйрӑмӗнче вӑхӑтлӑха ӗҫе вырнаҫас шутлисенчен 200 резюме пур. Вӗсене ӗҫе вырнаҫтариччен малтан центр специалисчӗсем хӑш професси ҫывӑхрах пулнине пӗлес тӗллевпе тестсем ирттереҫҫӗ. Ҫапла майпа шкул саккинченех профессие хатӗрлеҫҫӗ. Ӗҫлекен шкул ачисене вара шалу тӳленисӗр пуҫне ӗҫпе тивӗҫтерекен центр та тӗрев укҫи парать. Вӑл уйӑхсерен 2250 тенкӗпе танлашать.